milieu qu'on peut tenir. Ah non, on va là au bon ben. Ok. Mais là, on a la ligne dans le sens contraire, il est l'autre bord. C'est quelle ligne tu crosses, mec? On a même pas ton affaire au début, tu sais. Comment t'évites de le mener? Pourquoi tu mets pas juste là, de bord ton affaire, toi? Pourquoi tu l'ajustes pas là? Tu peux l'ajuster là. Comme ça, comme moi, tu peux l'enlever. Pas besoin. Ah, mais moi, j'avoue, moi, je joue de même, moi, puis je le mettais de même. Moi, je tirais de même avec le tien, là. Et des fois, tu l'enlèves. Mais ça, t'es là, puis là, tu l'enlèves, le bébé passe en bas. Attendez. Y'a pas de laser, y'a mon boy qui est là. C'est quelqu'un. Ok. J'ai dit 8 fois. Hop! Viens, allez. Passe par l'autre bord. Pas tu restes dans la fenêtre, man. J'étais déjà mort, moi. Je sais pas pourquoi t'es pas venu me faire reviver. Viens par ici. Hop! Oui, c'est parce que je suis déjà mort, là. Deadman!